Tartu Studio 5 tähte. Eesmärk on pakkuda noortele, lastele, täiskasvanutele erinevaid tantsustiile, tänavatantsust, võistlustantsuni. Ma tean, et meid eristab see, et iga hetk, mis tuleb elus, noored ja lapsed tulevad minuga kaasa nipsu pealt ja Kaera Jaaning tuligi sellest. Ikka harjutasime, mõtlesime väga kaua ja pingsalt, kus me seda teeme. Muidugi ka tantse pidi mõtlema välja. Mitmed tuublid ja saime hakkama. No TikTok on üldse täiega lahe asi minu jaoks. Ma alguses seirasin seda. Noored hakkasid, et teeme endale ka TikToki ja siis tuli COVID ja siis oli täiega lahe see, et me saime nagu ise kodust tantsida ja sinna postitada, ehk sa leidsid uue külje tantsule just läbi selle sotsiaalmeedia. Meie tantsustuudio eesmärk ei ole ainult spagaat ja hundirattas, vaid see, et sa õpid tundma oma keha läbi tantsu ja seda armastama.